bienvenidos a otro video. En esto quiero compartirles, cuando hice el video de los headers se me perdieron unos videos que había hecho, pero ya los podemos encontrar. Quería explicarles mejor lo que es el sistema de escape y lo que le hicimos al Mustang para que sonara así. Entonces se los dejo. Les voy a explicar un poquito más el sistema de escape del carro. Aquí tenemos el catalizador. Esto, su función es disminuir las emisiones para que no tenga tanta contaminación, pero si lo dejamos te va a mermar velocidad. Y por último, pues los silenciadores, que como su nombre lo dice, su función es disminuir el ruido. Estos tienen como un tipo laberinto donde va pasando y se va disminuyendo, para cuando sale reduce el ruido, pero también te va mermando potencia porque no salen los gases directos. Nosotros también se los quitamos y nada más lo que hicimos fue ponerle las puras colillas y así tenemos la tubería directa. Bueno, como pudieron ver, le quitamos el catalizador y el silenciador para que los gases se desahogaran más fácilmente y eso no nos quite energía. Entonces por eso es que suena tan fuerte el Mustang. Les voy a dejar un video de cómo sonaba con los headers, pero sin quitar el catalizador y los silenciadores, y cómo suena ahora. Y también sí nos restaba un poco de potencia cuando quitamos los catalizadores y los silenciadores. Sí, como desahogaba más rápido los gases, sí mejoró la potencia. Sí hay diferencia en cuanto al sonido, ya quitando los catalizadores y el silenciador y poniendo la tubería directa, sí hay muchísima diferencia en cuestión del sonido. Bueno amigos, pues esto fue todo por hoy. Espero les haya gustado. No olviden suscribirse, darle like y darle a la campanita. Nos vemos.